Saludon, cara amigo, mi estas Lucia en Pekino. Bonveno al mia hejmo. Do, rigardu, jen estas donacoj aĉetita de mi por mi mem. Ĉar vi scias, ke en la lasta semajno mi vojaĝis al Chongli kaj Zhangjiakou. Do, rigardu, la donacoj, ĉu vi interesiĝas pri ili? Hodiaŭ mi dividos kun vi. Sekvu min. Mi venas al la vendejo kie mi volas aĉeti la ĉiujarajn donacojn de la Olimpikoj. Ĉiujn? Look at me. Do, rigardu, Pindondon kaj Ŝeronrong. Hodiaŭ estas la dua jariĝo de Pindondon kaj Ŝeronrong. Do mi volas paroli feliĉan naskiĝtagon al ili kaj Сегодня день рождения талисманов зимней олимпиады и зимние параолимпиады 2022. Вау! Por la Pekina Vintraj Olimpikoj 2022. Happy birthday to Bing Dun Dun and Lucia Rong, the Dunyong Y estas la speciala sago, rigardu. Pekino 2022. Kaj kio estas en la sago? Rigardu. Multaj postkaldoj kaj ankaŭ estas media amiga. Kaj estas tempo por ĉu vi konas iliajn nomon? Rigardu, mi metos ĝin sur mia fridge.